אבער בכל אופן איז א דבר ברור, א דבר ידוע, אז מידה טובה מרובה ממידת פורעניות. פון די עניינים וואס רעדט זיך אין היינטיגע סדרה און די סיום הסדרה, ווי אזוי די בנות האבן מכשיל געווען די אידן, כאטש אפילו מצד עצמם האבן זיי ניט געהאט צו זיי קיין שייכות, וואס דערפאר איז דאך דער דין אז עמוני ולא עמונית ומואבי ולא מואבית, דערפאר וואס אשר קדמה אתכם בלחם על אשר לא קדמה אתכם בלחם ובמים איז דאס דא ביי זכרים, ס'אבער ניט שייכות צו צו פרויען. און פון דעסטוועגן האט מען געפונען א קישור מיט די, און ס'איז געווען נאך אין א מקום מוכן לפורעניות אין שיטים, און דערפאר האט מען גורם געווען אט דעם ענין, וואס דער ענין פון בעל פעור איז שטייט זיך אז ער איז דא בכל בכל דור און וועט זיין עד ביאת משיח, וואס דערפאר איז דאך משה נקבר בגיא מול בית פעור, אז בשעת פעור איז עולה און מקטרג איז אט דעמאלט משה עולה מקברו און איז מגין. וואס דערפון זעט מען זיך אז די אלע עניינים האבן ניט אזוי פועל געווען ווי ס'האט פועל געווען אט דער ענין, אף על פי וואס דאס איז שוין געווען קודם כניסתם לארץ, און ס'איז ניט געווען דער תרבות אנשים חטאים, נאר פארקערט זיי האבן געוואלט גיין לארץ טובה ורחבה אויף דורכפירן דעם אייבערשטנ'ס רצון בעולם, און פון דעסטוועגן דורך בנות איז געווען דער גאנצער קלקול וואס מ'קאן זיך פון אים ניט אויסצאלן, און דאך ניטא קיין אנדער עצה אז משה דארף ליגן במקום מול בית פעור און מגין זיין אז דאס זאל ניט שאטן אפילו בכמה דורות לאחר זה. וויבאלד אז מרובה מידה טובה פארשטייט מען אויף וויפיל בנות ונשים קענען מתקן זיין אין צד הקדושה, און על אחת כמה וכמה אז דאס איז ניט וואס מבחוץ און פון אן עם וואס האט קיין שייכות ניט מער ניט וואס מ'איז בנות לוט וואס לוט איז געווען אברהם אבינו'ס א פלימעניק, און דא האנדלט און דא רעדט זיך וועגן בנות ישראל הכשרות כשרה רבקה רחל ולאה. מה דאך אז דארטן דער תיקון הדבר האט פועל געווען דעם ענין פון נתתי לו את בריתי שלום, וואס דאס איז קיים לעד ולעולמי עולמים, וואס דערפאר איז דאך ברית פנחס וואס איז אים געגעבן געווארן איז דאס אויף כל הדורות כולם, און ער וועט זיין דער מבשר הגאולה, פנחס זה אליהו, וואס ער וועט מבשר זיין די גאולה וואס מ'וועט ארויסגיין פון גלות און פון רוח הטומאה אעביר מן הארץ, דערפון איז מובן בכמה פעמים ככה דעם גודל הענין וואס עס קען אויפגעטאן ווערן דורך די חינוך הבנות בדרך בחינוך הכשר און על טהרת הקודש, און ווי עס מאנט זיך אין היינטיגע צייטן אז דאס זאל זיין על דרכי על דרכי החסידות ובהדרכותיה ומנהגיה. אף על פי וואס ס'איז דאך דא כמה סברות און ורוב הסברות אז חינוך איז מוטל על האב ולא על האם איז בהנוגע לפועל, און ווי ס'איז דא אויך כמה דעות אז האם איז אויך מחויבת לחנך את בניה, ובפרט נאך אז ס'האנדלט זיך וועגן עניינים וואס איז פארבונדן מיט בנין בית חדש וואס דערפאר ווערט זי אנגערופן בשם עקרת הבית, און אט דערפאר איז אט א די התעסקות וואס דער רבי דער בעל השמחה האט אנגעהויבן ארויסגעבן די שיחות און אפילו מאמרים אין אידיש, און ווי ער האט געזאגט איז איינער פון די טעמים און פון די הויפט טעמים געווען כדי דאס זאל קענען אנקומען אויך צו נשים ובנות, איז דאס ניט קיין דבר חדש און ניט קיין דבר קל, דאס איז א זאך וואס האט זיך אנגעהויבן אלס א הכנה פון מתן תורה. פון כה תאמר לבית יעקב אלה האנשים און נאכדעם ותגיד לבני ישראל, דאס איז אויך געווען די הכנות הכניסה לארץ ישראל, וואס דערפאר ווערט דערציילט אין צד די לעומת זה וואס מ'האט מכשיל געווען, און אין די סדרות וואס קומען דערנאך מיט בנות צלפחד, אז זיי האבן מחבב געווען דעם ענין הכניסה לארץ ישראל אויף מאכן דערפון אן ארץ טובה ורחבה, ארץ אשר עיני ה' אלקיך בה מראשית השנה ועד אחרית שנה, און דאס און דאס ליגט אין די הענט פון די בנות צלפחד בכל דור ודור אין די נשים ובנות שבכל דור ודור אז זיי זאלן מחבב זיין ביי זיך און מחבב זיין על בעליהן אויף די מענער און אויף די קינדער אז מען זאל וועלן מאכן ארץ ישראל דארט וואו מען געפינט זיך, וואס דאס ווערט געמאכט דורך א שטייגער, דורך אן אורח חיים על פי התורה והמצוה מיט א חסידישע לעבעדיגקייט, וואס דאס וועט ברענגען די גאולה השלימה אז זיי וועלן גיין צוזאמען מיט די מענער און מיט די קינדער מיט א דור שלם בנערינו ובזקנינו בבנינו ובבנותינו לקראת משיח צדקינו, און דאס אויף דערויף דארף מען ניט האבן קיין עניינים נפלאים בלמעלה מדרך הטבע, דאס מיינט מען פשוט אז יעדער טאג און יעדער שעה זאל מען זיך אריינטראכטן צי אט דעם ענין וואס מען טוט איז דאס מתאים ווי א אידישע הויז און א חסידישע הויז דארף זיך פירן, און צי די הנהגה פרטית איז דאס מתאים צו הנהגת בנות ישראל וואס זיי ווערן אלע געגליכן אן אויסנאם צו שרה רבקה רחל לאה וואס בנו בית ישראל בשעת זיי וועלן אנהייבן טון אין אט דער ריכטונג און די מאנצביל וועלן אין דעם ארויסהעלפן, איז אט דעמאלט ווערט אויפגעבויט א בית חדש נאך א הויז פאר דעם אייבערשטן, כמה שכינתא, ניט ווי דער מין האט געפרעגט כמה שכינתא אית להו, ווארום שמשא אכולא עלמא נייחא, דאס איז דער זעלבער אייבערשטער און דער זעלבער עצמות ומהות וואס האט זיך געפונען בקדשי קדשים אין בית ראשון בימי שלמה וואס קיימא סיהרא באשלמותא, קען מען אים האבן ביי זיך אין הויז, ניט אין וואס פאר א צימער ס'זאל ניט זיין א צי אין קיטשען צי אין חדר המיטות, בשעת די פרוי פירט זיך און פירט אין הויז אין הכן, וואס דאס איז דאך די דריי מצוות שניתנו במיוחד לנשים, ה' ח' נ', און אזוי אויכעט בכל שאר הענינים און דער עיקר בבניין בית בישראל על יסודי התורה והמצוה, און וואס מיר האבן נאך בדורינו זה, אז ניט קוקנדיק אויף חשך כפול ומכופל, זעט מען בענייני קדושה אז מען האט די הצלחה על אתר ניט נאר ברוחניות נאר אויך בגשמיות, מען דארף נאר מאכן כלים רחבים וצינורות רחבים, און מען דארף נאר וועלן אויספירן אז ס'זאל זיך אויספירן דעם רצון פון דער תורה פון די בורא עולם וואס מיר ווייסן פון דעם רצון דורך נשיאינו הקדושים, איז אט דעמאלט איז ניט נאר מען ווערט ניט אויסגעלייזט ממצרים גאלתנו ומבית עבדים פדיתנו, מען זעט הצלחה אז ס'פעלט ניט קיין געלט און ס'פעלט ניט קיין מענטשן, מען דארף נאר אויס אריינלייגן דעם גאנצן אייגענעם רצון און דורכפירן דעם ענין לאמיתתו ניט ווי זיך ווילט זיך נאר לטובת העניין, אט א דעמאלט האט מען אים בשלימותו און מ'איז זוכה במשך הזמן אז מען וויל אט דאס וואס מען דארף וועלן. און הייבן הייבט זיך דאס אן פון כה תאמר לבית יעקב, אז די נשים הייבן אן אויסנוצן זייער השפעה אויף די מענער און אויף די קינדער און אויף די ברידער אין דעם אין דעם דרך אז זאל מען זאל גיין. אין דרך המלך מלכו של עולם, איז אט דעמאלט איז אז בויט מען אויף עניינים פון קדושה בהצלחה מופלגה, און דאס ברענגט ניט נאר עושר גשמי, גליק רוחני, עושר רוחני, רוחניות'דיגן גליק, דאס ברענגט אויך עושר גשמי כפשוטו, אז דורך הנהגה בצניעות ובכשרות אין די דריי עניינים פון החטא און די אלע עניינים וואס דער אלטער רבי רעכנט אויס אין הלכות תלמוד תורה שהאישה מחויבת בהם, און דאס אז דאס ווערט נמשך למטה מעשרה טפחים אויף האבן געזונט און פרנסה בהרחבה גדולה און קענען במנוחת הנפש ובמנוחת הגוף דורכגיין די וועלט עד שיבוא משיח צדקינו און וועט אונז פירן לארצינו הקדושה במהרה בימינו, לחיים לחיים. לחיים לברכה, לחיים לברכה, לחיים לברכה. אפשר זאגן קל ביער. לחיים לברכה. לחיים לברכה. געבן יחיאל, עס איז געבן פאר אים לחיים איידער ער גייט אוועק. ס'איז דאך אין דער איצטיקער סדרה פון פרשת פנחס איז הייבט זיך דאך אן דער ענין בני ישראל וואס דאס איז נוגע צו ביאת הארץ, וואס דערפאר איז דאך לאחרי וואס רעדט זיך אין דער חוקת בלק. וואס איז געווען דער דער ענין הידוע וואס על דבר אשר נקרא לכם, און וואס ער איז דאך עומד וקיים ביז סוף הגלות ווי עס ווערט געבראכט אין מדרש, ס'מער ניט וואס בשעת ער איז עולה איז אט א דעמאלט איז משה דער זעט דער קברו של משה איז אט א דעמאלט יורד ושוקע, און דאס איז באווארנט דעם ענין פון עוון פעור. און נאך דערויף ווי אין דער סדרה האט מען דערמיט מסיים געווען, הייבט זיך אן אין דער פרשה פנחס דער ענין בני ישראל וואס זיי שטעלן זיך אויס אויף ביאת הארץ, און דערנאך דערויף גלייך גייט דער סיפור פון די בנוגע צו ירושת הארץ. ווי אזוי דאס איז געווען בגורל, און דערנאך קומט ער בהמשך הענינים קומט אויך דער סיפור ווי אזוי ס'איז געווען מיט דעם ענין פון בנות צלפחד, וואס דערפאר האט מען ארויסגעגעבן די גאנצע פרשה יתירה בפרשה בתורה, און די התחלה הייבט זיך אן אז הן בנות צלפחד דוברות. און מען זאגט אין די מדרש אז אשרי איז דאס דער וואס מ'איז אים מודה אז מען זאגט אז כן אז ער האט געזאגט א גוטע זאך און אויף אזוי פיל אז אויך דער יישר כח איז אריינגעשטעלט געווארן אין תורה. וואס דערפון לערנען זיך אויכעט אפ חזל אז די חיבת הארץ וואס איז געווען ביי בנות ישראל איז געווען מערער ווי דאס איז געווען ביי בני ישראל, נאך מערער ווי ס'איז געווען ביי בני ישראל. וואס אט דער סיפור איז דאך א הוראה, ווי כל הענינים שבתורה א הוראה נצחית לכל המקומות ולכל הזמנים, און ווי מ'האט פריער גערעדט אז פונקט אזוי ווי אין חוץ לארץ איז דא דער ענין פון ארץ ישראל שבתוכה וואס דאס איז די בתי כנסיות ובתי מדרשות, און די עניינים וואס זיינען פארבונדן מיט תפילה און תורה און מצוות, וואס דערפון איז דאך אויך פארשטאנדיק אז אין ארץ ישראל קאן זיין אויכעט עניינים הפכים וואס זיי זיינען היפך פון ארץ ישראל, אבער בנוגע אלינו ולעבודתינו וואס אין זמן הגלות וואס דעמאלט איז דאך מפני חטאינו גלינו מארצינו בכל מקום שבני ישראל נמצאים, איז זעט מען דאך דער חורבן המקדש ניט נאר אין חוץ לארץ נאר אפילו אין ארץ ישראל אויכעט, דערפאר וואס דארט איז דאך אויכעט לאחר החורבן און קודם התחלת הגאולה. איז אט א דעמאלט די עבודה על כל אחד מבני ובנות ישראל אז מען זאל שטיין אין א תשוקה אז זאל זיין צוריק דער גילוי אלוקות וואס דאס איז ארץ אשר עיני השם ארץ אשר עיני הוי' אלקיך בה מראשית השנה ועד אחרית שנה שטייט ער אין א תנועה אז ער זעט און פילט ווי אזוי דער אייבערשטער קוקט אויף אים און דאס מאכט פון זיינע ד' אמות אן ארץ ישראל. און אט א דאס איז זאגט מען א הוראה און א נתינת כח אז די בנות צלפחד זענען געווען א דוגמא פון כל בנות ישראל אז ביי זיי איז די חיבה און די תשוקה צו מאכן פון די אייגענע ד' אמות אן ארט וואס עיני השם אלקיך בה, ניט נאר ראש השנה יום כיפור און שבת און יום טוב, נאר אויך אין א וואכעדיגן טאג און אין וואכעדיגע זאכן אויכעט, זאל זיך פילן אז די שכינה רוהט אין די ד' אמות פון ראשית הענינים ביז סוף הענינים. און וויבאלד אז אין תורה האט מען דאס אריינגעשטעלט איז א סימן אז דאס ווערט פארלאנגט און דאס קען מען אויספירן בכל מקום ובכל זמן וואוהין די תורה איז דערגאנגען, און וויבאלד אז די תורה איז דערגאנגען צו אונז און אין דעם ארט, איז דאס א הוכחה היותר מוחלטה אז די בנות ישראל וואס זיי זיינען אין דעם יאר און אין דעם ארט איז ביי זיי דא די חיבת הארץ בפנימיות, דאס הייסט אויף מאכן אין זייער רשות און פון זייער עניינים וואס איז אין זייער רשות, דאס הייסט פון זייער הויז, וואס בכלל זה איז די בנות די בנים ובנות, אז ס'זאל ניכר זיין אז מראשית השנה ועד אחרית שנה, פון אנהויב טאג ביז סוף טאג, און אינמיטן טאג על אחת כמה וכמה, איז אויף יעדער פרט און אויף יעדער ענין פילט זיך אז דאס איז געטאן געווארן מיט דער הכרה והרגשה אז והנה הוויה ניצב עליו, אט שטייט דער אייבערשטער און ער קוקט זיך צו ווי אזוי זי פירט דורך איר תפקיד מיט איר ארבעט, מיט איר זון און מיט איר טאכטער און מיט איר חדר ביז מיט איר קישן, על אחת כמה וכמה ביז מיט חדר המיטות. און אט א דעמאלט זאגט דער אייבערשטער כן בנות צלפחד דורות, אז דער אייבערשטער גיט על ידי משה רבינו אפ דעם יישר כח אז זיי זאגן א דבר נכון און כן איז דאך מלשון קנה ווי חסידות טייטשט אז דאס ווערט א יסוד ובסיס חזק אז זיי בויען אויף די ד' אמות מיט די הויז מיט אלע בני בית מיטן מאן צוזאמען אז דאס זאל זיין א בנין עדי עד א מיוסד וחזק בבני חיי ומזוני רויחי לחיים.